Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke a o dumedisa sabateng sena se halalelang sa morena. Letsatsi ke la 13 kgwedi ke ene ya Phato, Pudulamago hantle. Ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete, ke nna ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya motsheare ona wa letsatsi. Moreri wa rona wa letsatsi lena, jwalo ka ha o so o bone di-postereng le marangrang mono, ke yena moholo Koantlane Molefi, mme ke ena pela rona mona. Moholo, a ko ba dumedise babuhi ba hao. Ke a le dumedisa ke bua madume babuhi ba kgabane ka lebitso la Jesu Kriste, amen. Amen. Ka nnete re a leboha moholo ha o iphile nako ena ya hore o ko tlo re arolela bohobe ba letsatsi. Le wena mmohi e motle re o lebohe ka tshehetso eo dulang o re fa yona beke le beke, ya hore latela, ya ho etsa tshala morao, mme le ya ho fana ka di-comments kapo ditlatsetso tse ahang ministry ona. Ke ka lebaka la hao mmohi ministry ona o ntsong o tswela pele, mme re tshepa hore re tla dula re ntse re na le tshehetso eno ya hao mmohi. Tsatsing lena thero ya rona ya letsatsi lena e re fela Jerusalema. Jerusalema ke thero, ke sehloho seo ntate Molefi a faneng ka sona e le sehloho sa thero ya letsatsi lena. Jwalo ka mehla he mmohi e motle, e re ko fe motsotsonyana he o ko etse share le metswalle ya hao le beng ka wena le basebetsi mmoho le wena, o kene fonong mono nakwana. Jwale o ba hopotse hore ke nako yane ya lenaneo le mona la beke le beke. Feel free to do that. Ha o ntso etsa jwalo, ke o hopotse hore actually you have a choice ya hore o ka ba kenya ka YouTube ka mona, kapa o ka ba kenya ka Facebook ka mona. Ehlile ke choose my ikgethela mmohi e motle. Ha o so o entse jwalo, e re he re kene tabeng, pele re etsa jwalo e re tle re inamise dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore a re tataise a nke taolo ya ona. Ntate wa mehauhelo, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ntate ya hae lehodimong, ke rona bana re inamisitse dihlooho bonamelong ba maoto wa hao. Re tla ho wena Jehova, re re ha ho mo e mong eo re mo tsebang ya ka tlatla re fa nnete le bohlale le tsebo ena eo dulang o re fa yona beke le beke. Ke ka hoo re nkang nako ho tlatlanwa sedibeng sa hao Jehova beke le beke. Tsatsing lena re beha moholo Molefi eo mo kgethileng e le molomo wa hao Jehova. Re re o ko mo tlatse ka moya wa hao halalelang, o ko mo tlatse ka nnete le ka tsebo le ka molaetsa o batlang hore re utlwe, re o tsebe hoseng hona wa letsatsi. Ha o ntso o bua le rona Jehova, le yena o ko nno mo senolele a ke a tswe ka hare ho thuto ena, le yena a ithutile ho hong, a matlafetse, mmile le yena a hodile semoyeng. Tsena tsohle ntate re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, re a rapela. Amen. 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 Jwalo ka ha re bolele mmohi, haeba o na le potso, haeba o na le comment, haeba o na le kopo ya thapelo, o hopole hore hona leboteng leo leng ho lona la Facebook kapo la YouTube, o bo so e ngola fatshe he potso eo kapo comment eo kapo kopo ya thapelo. Re tle re bone hore na re sebetsa jwang boleleleng ba beke kapo bekeng e hlahlamang. Ha ile hona jwale ntate Molefi, e re ko siye moholo o ko di otle morena Modimo a be le wena. Amen. Ke a leboha moholo. Mohi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs, ntumelle he ku dumedise ka lebitso le letle le leholo, lebitso la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste, phuthego e tlare amen. Ke hlaha mona jwalo ka matsatsi a fitileng hodima sefole sena
sa Sesotho Sermons and Programs ka tsela e tshwanang le ya mehla eo re tlotlang re shebisana ditaba tsa efangeli ya Jesu Kriste. Efangeli e pholosang, efangeli e reretsweng ho fahlolla ba bangata mahlo le dikelello hore ruri ka tsatsi le leng batle ba bone mmuso wa lehodimo. Ditaba tsa kajeno di re fela Jerusalema. E matla taba ena, Jerusalema. Ke batla hore ke nke ke qale pele ka hore nke ke bue ka ntho e bitswang lehae. Ha re bua ka lehae kapa re bua ka hahabo motho, re bolela moo beng ba sebaka ba ilang ba reka setsha, ba reka mobu, yaba ba aha lehae, ba aha ntlo yeo ba lokelang ho phela ho yona. Jwale ntlo ena ebe ke eo batlang ho bitswa ka yona kapa yona e bitswe ka bona. Jwale lehae ho tla phela ntate, ho phele mme, ho phele le bana, ho latela tlwaelo ya bophelo bona, ho latela tsela eo Modimo o halalelang o ileng wa rala lelapa ka teng. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Lehae nna ha ke le sheba le emela tshireletso. Lehae ha ke le sheba le emela tshireletso ka hore ebe motho, batho ba phelang ho lona ba tla sunya hlooho ka mabaka a fapakaneng, e le mabaka ao ba itshireletsang ho. Lebaka la pele fela e ka ba hona hore jwale e ka ba ke motsheare kapa ke bosiu, ho be le marulelo ka hodimo hlooho tsa bona. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Tshireletso ya bobedi ibe yona go fela bosiu, ho be le moo batho bana ba robalang hona teng, hobane taba ya boroko, taba ya phomolo ke hloko ya mantlha ya bophelo. Lehae le tshireletsa batho dipuleng, le tshireletsa batho hara meya le difefo. Empa ka hodimo ha re bua ka lehae, le hle re lehae jwale re tloela ntlo. Ke a kgolana jwale ne ntse ke bua ka ntlo haholoholo hona ntlo e bohlokwa ha kae bophelong ba motho. Empa jwale ha re ntlo e fetohile lehae, ke mo re fumanang tshireletso ya ho ja ha e le nako ya ho fumana dijo, e le nako eo lephako le uba. Tshireletso ya moo beng ba ntlo ba rerelang ditaba tsa bona hona teng. Tshireletso ya moo ba phethelang mabaka a bona hona teng. Haeba ne ba lokela ho phetha mabaka ka ntle ho sebaka sena sa lehae, e ba ke moo ba tlang ho tloha teng ha ba tsoa ba emane ba ho phetha mabaka. Jwale ha ba qetile ba kgutlela lehae. Lehae ke moo e leng sentele, ke moo e leng setsiketsi sa dikamano. Dikamano tsa bohlokwa, dikamano tseo haholoholo di hauweng hodima lerato. Lerato dipakeng tsa mme le ntate, lerato dipakeng tsa batswadi bana e ka sitana le bana, lerato dipakeng tsa bana ho bana. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Ke rata hore ke behe motsotsong wa jwalo hore lehae ke ntho ya bohlokwa.
tshela ka hlong ya hao ka moo hore lehae ke ntho ya bohlokwa. Lehae haeba wena o phela lehaeng, sebetsa ka thata hore le sebetse ka tsela ena eo ke hlakisitseng ka teng, hobane le molemo lehae mothehong wa bophelo ba bana ba batho. Lehae le molemo ruri ho tsitsisa bophelo, ho fana ka boitsebo, ho fana ka boitshepo bophelong ba motho. Lehae ke taba ya bohlokwa. Mme ha ke buile ka taba ena lehae, ke batla ho tshela re lebe tabeng ya Jerusalema. Jerusalema ke motse o teng le kajeno lefatsheng lena, mane Asia e bophirimela, moo ho phelang Majuda hona teng. Batho bao e leng karolo ya setjhaba sa Israele seo Modimo a ileng a ikgathela sona. Ke re karolo hobane ho so setse moloko ono wa Juda e le ona o teng, o ntseng o ipitsa ka Modimo yenwa eo leng Jehova Modimo. Jerusalema ke se seng sa dibaka tse ntle ka ho fetisisa lefatsheng. Jerusalema ke sebaka seo ha o sheba lebitso la sona ho thweng ke le hauwe ka mantswe a mabedi, e leng Yeri Shalem. Yeri Shalem e leng mantswe a supang kgotso, mantswe a supang phetheho, e le hore ke motse o lebeletsweng hore ho ona setjhaba sa Modimo, setjhaba se phelang mono, se fumane kgotso, se fumane botsitso ka tsela e phethehileng. Sebaka sena sa Jerusalema ke sebaka sa bohlokwa ho ditumelo bonyane tse tharo. Tumelo ya Judaism e nka e reng fela ya Sejude, ebe ke re tumelo ya Bakreste leo nna ke leng karolo ya yona. Ya boraro ebe tumelo ya Islam. Ke sebaka seo ditile di dulang di se etela ka mehla le matsatsi. E le sebaka seo ba utlwisisang se na le boleng bo itseng borapeding le kgumamelong ya bona. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ke rata hore ha re le boemong bona, ke supe hore Jerusalema tse ke tlo bua ka tsona di mefuta e meraro. Ke se ke buile ka wa pele wa Jerusalema e teng lefatsheng mona. Jerusalema ya bobedi ke Jerusalema ya lehodimo, e leng yona eo ka nnete e leng motheo wa hore ebe re na le Jerusalema e lefatsheng. E le go tabe ke supang gore Jerusalema ena e lefatsheng e reheletswe ka Jerusalema e lehodimong. Jerusalema e lehodimong e bitswang hape thaba e halalelang ya Sione, thaba ya Modimo. Ke batla hore ke bale buka ya Baheberu kgaolo ya 12 e ka setjana re fetele temaneng ya 22. O tlo ntshwarela mmohi ke tshwere ka sekgowa, empa ke tla sebetsa ka thata hore re be mmoho. Temana ena yona e baleha tjena. E re, but ye are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels. Ho bua le Bakreste mona, ho bua le batho bana ba Baheberu, ba bolellwa hore ha ele hantlentle lona le bitseditswe ho Jerusalema ye wa lehodimo, le bitseditswe thabeng ya Sione, motseng wa Modimo, mme le bitseditswe hara boiyane ba mangeloi. Haeba o Mokreste o mametse thero ena, tseba hore ha ile hantlentle ha wa bitsetswa kereke eno o e kenang,
e hauweng hantle mohlomong ke mo no ha tshosane kapa ke kae ka stopong ka mona kapa kae ka Katleong ka mane kapa Maseru Central ha o a bitsetswa marakong ano ha o a bitsetswa hara batho bana bo kenang le bona kereke empa o bitseditswe thabeng ya Sion le hodimong motseng wa Modimo ka sebele mo Jesu Kristi e leng morena mo ntate ka sebele sa hae e leng moahi wa ntlo lebitso la morena Jesu ha le bokwe ka hona Jerusalema wa lehodimo o hlaloswa jwalo ho latela temana ena eo re qetang ho e bala ntle le tshenyo ya nako ke a feta hobane hona le mo re yang teng e leng Jerusalema wa boraro eo ha ile hantle Jerusalema eno wa boraro e ntse e le eno wa bobedi eo re qetang ho bua ka ena o tsitsitse haholo ka hare ho buka ya tshenolo ke batla se ke supe moya kgabane wa Sesotho sermons and programs hore morero wa thegoina gore ko memele motseng ona hore yo ba haeno o iphumanele teng ntate o iphumanele teng botsitso ba teng khotso ya teng le melemo ya teng Jerusalema morana Jesu ka nako e nngwe a shebile Jerusalema ena e lefatsheng yaba o ntsha keledi walla a hauhela tshenyego yeo a e bonang yeo Jerusalema e neng e tla e lebile lebitso la morena Jesu ha le bokwe mohlomong le kereke ya kajeno e leng Jerusalema ya semoya ya kajeno mohlomong morena Jesu wa e sheba wa elellwa wa bona hore ruri jwale ena e kenwang ke bo Molefi e a qala e a hlahlathela hobane jwale e se e shebile bo yona e sa sheba mothei wa yona e sa sheba yeo e leng motheo wa yona Jesu Kristi ka sebele eo buka ya Bakolose e mohlalosang e leng hloho ya mmele hloho ya kereke ke shebile hore jwale re bale lengolo la tshenolo kgaolo ke ya boraro re tla sheba temana ya 12 tshenolo kgaolo ya boraro temana ke ya 12 ere him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Temana ena ere ya tang o hlola ke tla mo etsa tshiya ka hare ho tempele ya modimo wa ka mme a keke a hlotse a etswa ka hare ho tempele ke tla ngola ho yena lebitso la modimo wa ka le lebitso la motse wa modimo e leng Jerusalema e motjha ya theohang lehodimong a etswa ho modimo wa ka mme ke tla ngola ho motho ya jwalo lebitso la ka le letjha ao lebitso la morena Jesu le bokwe taba e kgolo ho Jerusalema ena wa boraro ya bitswang Jerusalema e motjha ke hore ke Jerusalema ya ntseng a hlophiswa ka jeno o tla theowa ka letsatsi le leng a etswa ho modimo ka sebele mme ba ka hare ka mono e le ba ntjhafetseng ba ngotswe le mabitso a matjha mabitso a tswang ho modimo ka sebele taba e ke yang ho yona ke ya pele ke ya hore ba tlang ho phela motseng mona wa Jerusalema enwa ye motjha ke bahlodi ga ka re ho ndwa moya kgabane
bothata ba ntwa ena ke hore ke nnete e dipakeng tsa Jesu Kriste le diabolosi. Bothata ke hore sebae sa ntwa ena, lepatlelo la ntwa ena ke dikelello tsa rona, maikutlong a rona mono, ho lwana botle, ho lwana bobe. Letsatsi le letsatsi ha le dikela monna le mosadi ka diketso, ka menahano, ka dipuo, a kgethile morena wa hae pakeng tsa Jesu le diabolosi. Potso ko rona, nna le wena letsatsi ha le dikela re be re kgethile manna. Ka hona hlomela nka sebetsa lentswe la Modimo le halalelang, le topele, le hlohlele ka hare ho kelello ya hao. Ja lentswe lena, nwa lentswe lena, e le hore ha diabolosi a hlasela kelello ya hao, a fumane ditshiya, a fumane dipilara tsa ditemana tse halalelang, ho leka ka matla hore ka mohau wa Modimo o tlo o fetoe mohlodi, ka hore diqeto tsa hao di papise le ditaba tsena tsa Modimo o halalelang ha o ntso o lwana ntwa ena. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Ka hona ya pele re tlamehang re supe ko hore ka hare Jerusalema e motjha o tla phela ba hlotseng sebe, ba hlotseng diqholotso tsa bophelo ba lefatshe lena. Temana bobedi ke tshenolo kgaolo 10 kapa re ke qhomele ho ya 19 go tata re boela ho eo e ke supileng. Kgaolo ya 19 re shebe temana ya bosupa le ya borobedi. Tsona di baleha tjena. Dear, let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints. Temanene ha re ithabeleng ke hona re nyakaleng, mme re ise tlhompho ho yena, hobane lenyalo la konyana le se le tlile, e leng mme mosadi wa hae kapa monyaduwa wa hae o se a itlhophile a le malala a laotswe. Temana ya borobedi e re mme yena monyaduwa enwa, mosadi enwa, o ile a fuwa bokgoni ba hore a apare lene e ntle e tshweu e hlwekileng, hobane mamele ka hloko moya kgabane, hobane lene ena e ntle e tshweu ke ho loka hwa bahalaledi. Ke la gare ho tla kena bahlodi, ya ba motho wa ipotsa hore na e ka ba jwale ho hlolwa jwang na. Ke nnete ke la ka supa kare lentswe la Modimo le bohlokwa ho ba letsohong la hao, le tle le balwe ke mahlo a hao, le utlwisiswe ke kelello ya hao, le polelwe ke dipounama tsa hao, hore ba utlwang le bona ba tle ba tshwaetse ba sale morena Jesu morao. Empa ha re hlahlolla taba ena ho feta ho latela temana tsena tse qetang ho balwa, ke hore ho hlolwa ka ho loka. Ha o ntso batho ke bahalaledi, ho thwe batho ke bakeni ba kereke, taba e kgolo e ba e lelekisang kore ka mohau le matla a nkuwang ho morena Jesu ba pholohe, ba pholoswa ke ho loka hwa bona. E ka ba ho loka ke nna, ho loka ko dumella hore morena Jesu a nke taolo ya maikutlo, a nke taolo ya kelello, a nke taolo ya merero yohle ya seo motho a leng sona. Mme be ha nkile taolo ya ntho tsena kaofela hwa tsona, mmele, pelo le moya, ebe motho ya jwale semmelo sa hae se a fetoha se tshwana le sa morena Jesu. Ka hona ho loka ke ho tshwana le morena Jesu. E ka ba ho tshwana le manna. Buka ya Genese kgaolo ya pele
e bua ka monna a bitswang Adama eo Modimo a ilang a mmopa ka ho tshwana le ena. Empa re fihla kgaolong ya bohlano bukeng e tshwanang, jwale monna enwa a sa ba le bana, banna bo Kaini, banna bo Abele. E re bolella hore yaba o etsa mora ka setshwantsho le ho tshwana le ena. E le hore ka mora hore sebe se kene, e ba bana ba tshwana le batswadi ba bona, ho feta hore ba ne ba dule setshwantshong le ho tshwana le Modimo. Lebitso la Morena Jesu le bona. Ka hona, ha re batla ho loka ka tiyo, re tla sebetsa ka thata hore re tshwane le Morena Jesu. Mme ha re tshwana le Morena Jesu, jwalo ka ha le yena a ile a hlola, re tla ba bahlodi, mme re tla phela lehaeng Jerusalema. E fetela pele, jwale re tla re shebe kgaolo yane ya 20 a motso o mong. Yona ehlile re tla ke re tsitse ho yona haholwanyane ka dikga tsa ditemana tse tla roa habedi ho latela mokotaba wa tsona. Re tla sheba temana ya bobedi ho fella ho ya borobedi. Lengolo la tshenolo kgaolo ya 20 a motso o mong. Ebe re sheba temana ya bobedi, jwale re theowe ka tsona. Monna enwa Johanne Mosenudi o re, and I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. And God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, behold, I make all things new. And he said unto me, write, for these words are true and faithful. And he said unto me, it is done. And I am Alpha and Omega, the beginning and the end. And I will give unto him that is athirst of the foundation of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Temana ya borobedi ya ho qetela qotsulong ena. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Ditemana tsena ka Sesotho di supa hore ya banna Johanne ke bona monna ena hore ya ba ke bona motse o halalelang Jerusalema ye motjha o theoha o tswa ho Modimo ho hlaha mahodimong, mme o no hlophehile jwalo ka monyadi wa hae hlophiseditse monna wa hae kapa ena monyadi. Mme ka utlwa jwalo ka lentswe le leholo le hlaha lehodimong le hoa, le re bonang tabernakele ya Modimo ena le batho, mme o tla dula le bona, mme e tla ba setjhaba sa ona, mme Modimo ka boyena ba hae o tla ba le bona, mme ebe Modimo wa bona. Ila ga re thea ditaba tsena ga bua ka lehae, ya ba re bua ka dikamano. Bophelo ba lefatshe lena bo a re potla moya kgabane, bo a re tonamisa, bo a re peshanya, ke mehlolo fela banna le basadi ba be ba ipolaya. Motho wa utlwa gore le kgale ehlile sega sa ka ke hona ho phela ka kotlolong. Empa
temana tsena di re e tla ga re fihla kwana Jerusalema e motjha. Di a re supisa di re dintho tsena tseo re di phelang le di ka ba tsa go utlwisa bohloko ka tsela efe kapa efe. Mohlomong ya ba motho o eshwa a hloname a bo kenywa mane lebitleng e sa le maikutlo a ya fella moo a hlonameng ka tsela e makatsang. Empa mohlang morena Jesu a mo tsosang bafung e le hobane a ile a nehelana ka senotlolo sa lebitla la hae ka hore a shwe ile ya lokileng. Mohlatsuo eno motho ena a tsuela lehlohonolo a fihla Jerusalema e motjha, re tla fumana moo ho seng ho sena mathata le ditsikitlano tsa lefatshe lena. Taba e kgolo eo tshepiso ena e re e fuwang e buang ka teng ke hore monna enwa mosedi o la a bontshwa motse ona, a bontshwa lehae lena leo leng Jerusalema e motjha. Hore ya pele o ne ya tswa hodimong, a etswa ho modimo ka kotloloho Jerusalema enwa e motjha, mme a loketse ho kopana le monna wa hae e leng Jesu Kriste. O re ya ba utlwa lentswe lena le hoang le reng elellwang hore he tabernakel ya modimo e na le batho. Ha ikala e tshwarwa lo Bibele e sere jwale ho tlo ba le polokeho, jwale ho tlo ba le security, jwale motho o tla ikutlwa hore ke hae, jwale ke na le ntate wa ka modimo o halalela. Tshepiso ena e re modimo o na le batho mme o tla dula le bona. O ga e tshotjena Bibele ha e re modimo hayo ka jeno lefatsheng lena. Re a tseba hore modimo o teng o na le rona ka mehla, empa ntho e sutlwang mona ke hore physically ka sekgowa ko ka Sesotho thwe ka setiti ka seqo o tla ba le teng a phela le batho motseng ona wa Jerusalema e motjha, mme tla ba setjhaba sa hae. Mme modimo ka boyena ba hae o tla ba le bona, mme tla ba modimo wa bona. Au banna le bitso la morena Jesu le boko. Ke a o mema ha re kena le phallong lena, re kene leetong lena ho leba Jerusalema enwa. Re lebe moketing ona wa lenyalo o monyaduwa a ntseng a o hlophisetswa ka jeno. Elellwa hore kereke ya modimo e lefatsheng lena ya bo Kreste ke karolo ya lephallo lena ho itlhophisetsa nako ena. E se ka ba fela gona wena o e kenang kereke lefatsheng lena, e ska ba taba tsena tsa mangolo a halalang e di kwalletse ka hara kgalase, ha utlwe hantle, ba re ba leka ba hlalosa ba kobile tse ding ba ntse ba utlwetsa nnete tse ba o thetsa. Batla nnete mo e hlwekileng e le hore ha e fetela ho wena e fete e hlwekile, hobane boko bona bo sentse bo hlodiwa ke diabolosi ka dintho tse ngata. Jwale ha e ka re diabolosi ya ntsa o hlodia ka mona, ya ba bobetso o mametse e fankgedi e thuntheditsweng e hlapolotsweng, e ka ba ho tla ba thata ha kae hore re fihle Jerusalemeng eo ya motjhana. Temana e tsena ha di tswela pele monna enwa hore mme modimo eo temana bone o tla hlakola meokgo yohle mahlong a bona, mme ha o sa tla hlotse ba le lefu, ha o sa tla hlotse ba ditsikitlano tsa meno, ha o sa tla ba le sello, mme ha o hlotse ba le bohloko, hobane dintho tsa kgale di fetile. Ke la ka ra hae ke mo re fumanang e le setsiketsi sa relationships. E ka nna ba o ipheletse bohloko fela lefatsheng lena, o motho ya nyatsang le bona bophelo bona, itshwareletse ka modimo, o itshwareletse ka ditshepiso tsa hae. Tshepiso ke ena hore meekgo eno e dulang e keleketla ka mehla le matsatsi ya ntho tsohle tse utlwisitseng bohloko ka mane ka Jerusalema e motjha, moo modimo ona e tlang ho ba modimo wa rona, re be setjhaba sa hae. Modimo ka sebele sa hae, ka letsoho la hae, o tla hlakola meekgo eno ya hao. Temana bohlano o re ya dutseng toroneng ya ba hore bona ke etsa tsohle di le ntjha, ke a di ntjhafatsa, mme o ngole hobane ditaba tsena ke tsa nnete mme di tiile. Batho ba bangata ba nka mangolo a halalang le ditshomo fela tse buang ka bo moshe
le bo Jesu ntho tseno tse jwalo ka tsona. Tseba hore ngwaneso ditaba tsena di tiile ke tsa nnete, mme di reretswe hore your faith and practice ipapise le tsona. Tumelo ya hao le ha o phela bophelo ka kotlolo letsatsi le letsatsi, tse pedi tseo di tsamaiswe ke ditaba tsena. Temana e latelang eno ke qhomela ho ya bosupa, e re mme a tla hlola hopola re itse ho kena bahlodi, o tla ja lefa la dintho tsohle, mme ke tla ba modimo wa hae, mme e tla ba mora wa ka. Ke a tseba ka jeno batho ba tla re na hobane motho mora fela, e re ke re le moradi wa ka. Haleluya, lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Temana ya borobedi, monna enwa ditaba tsena ha di ngola hore empa ha e le ba boi le ba sa dimeleng le ba manyala le ba bolai le ba febi le ba loi le ba rapelang ditshwantsho le ba leshano ba na le karolo ya bona le tshella mollo le ntseng le tuka le tletseng mollo le sebabole, mme le bitswang lefu la bobedi. Bothata ba modimo ona go setse morao mo ya kgabane gore le ha le modimo o lerato le tibileng ha kana leo monna e mong ha binare le senyekgenyekge, ke modimo ya nang le ditekanyetso. Hona le mohlang a tla qeta ho sebetsa ka tsela ena, mme banna le basadi mohlang a qetang ba tla ema ka pela hae, ba fane ka ditlaleho, ba fane ka dithipote tsa tse phetsweng mmeleng eo a ba fileng yona. Potswa ko rona nna le wena re tla be re le kae mo ya kgabane. Ho ngotswe mefuta ya dibe moo, e ke dumela hore mangolo a halalelang a etsa mehlala fela. O ska ba nahana hore ha o setse morao botabane hoba ha bua ngolwa mona o tla phonyoha o phele Jerusalema ya motjha, kapa ha o setse morao dintho tse itseng tseo maikutlo a hao a hlomanye ka di a bolelwa mo, ebe o dumela hore o tla tlola. Ke modimo o sa panyeng, ke modimo o sa o tseleng, modimo o behang tsohle fatshe ka tshepeho e makatsang. Mme le wena lebitso la hao le tla hlaha dibukeng. Potswa ko rona bukeng e fenna ao ha empebe buka ya bophelo ya konyana. Ke batla ho feta jwale ke lebe temaneng tse latelang tse re le kgaolong e tshwanang, ka sentse re batla jwale re di fera. Motse ona ho bua ka tjhebahalo ya ona, tsela eo o leng ka teng. Re qeta ho bua ka dikamano tseo re tlang ho di fumana sebakeng seno. Temana ya 21 re tla fella 27. Ere, and the 12 gates were 12 pearls, every several gate was of 1 pearl, and the street of the city was pure gold, as it were transparent glass. Ka batho ba ratang ntho tse ntle ka tswalo go tswa letsohong la modimo, ka ratang ntho tse ntle. Temana e teng ka ga Bibele ka mone reng botle bona bo modimo a re lokiseditseng bona, tsebe ha iso utlwe le leihlo ha le so bone. Empa monna ena wa mosendi o itse a ka leke fela hore qhatsetsa fela hore na o ile a bona nna, o re motse ona o no ena le diheke tse 12. Diheke mona e le diperela fela, mme heke enngwe le enngwe e le perela mofuta o itseng, hekeng enngwe le perela mofuta o itseng, jwalo jwalo. Ho thwe ha ile mapatlelo a motse ona e ne le kgauta e hlwekileng, mme e neng ho bonahala e tshwana le kgalase e bonaletsang. Haleluya. Temana ya 22. O re ya ba ha ke bone tempele sebakeng sena, hobane
Modimo ka boyena ba hae le Modimo o matla ohle le konyana ke bona tempele ya motse ona. Nahana fela e re ha o ya kerekeng ka tsatsi la Sabata e halalelang ya Morena, ebe o ya ho Modimo, ebe o ya ho Jesu. Ke sona se re ilong se fumana lehaeng lena la Jerusalema e motjha. Re a bolellwa temaneng e latelang mono hore motse ona o ne o sa hloke letsatsi, mme o ne o sa hloke kgwedi hore e fane ka lesedi hona teng, hobane kganya ya Modimo e ne e le yona e fanang ka lesedi ka hare motse ona, mme ka sitana le konyana ke yena lesedi la motse ona. Moya kgabane, sebenyana seo se ratang le se ke sa ratang se ntse se nduba mo ho ja ga rapela ka thata, ga nka efankgedi ya Morena, ga nka matla a kollang ho Morena Jesu, matla a moya o halalang, ga tswa ntho tsena, ga kena lephallong le, ga fihla Jerusalema hae thabeng, Sione hantle. Mona moo re bolellwang hore Modimo, Morena Jesu, e tla be le bona masedi a mabedi a maholo a bonesang motse ona. Temana e latelang e leng ya 24 e re, and the nations of them which are saved shall walk in the light of it. E re ditjhaba tsa ba pholositsweng ba tsa tsamaya leseding la motse ona. Ka ba ka hopola pina banna eo ke hotseng ke e mamela ene re tsamaya leseding, re tsamaya leseding, rona re tsamaya leseding, re tsamaya. Amen, haleluya. Ke a o mema ke re ha re tsamaye leseding ngwaneso, re kgawane le dintho le mesebetsi ya mafifi. E tswela pele temana e re, and the kings of the earth do bring their glory and honor into it. Mme marena a lefatshe a tla tlisa kganya le tlhompho ya bona motseng ona. E re 25, and the gates of it shall not be shut at all by day, for there shall be no night there. Re a bolellwa hore o latela kganya e seng re e boletse, le hore Modimo o tla ba phela le bana ba batho full time, sena ma yang teng, ha hona ba le bosiu moo. Ha o sa hlotse e ba le bosiu, e tla ba le sedi fela. Mme re bolellwa hore ka hona diheke tsa teng ha di na ho kwalwa. Temanena e tibile haholo, hobane se rile ga bolellwa go tla bo sena mashudu, go tla bo sena balloi, go tla bo sena ba bangata ba senyang. Ha e qala e tjhawalo e bolela go tla bo sena sesole, go tla bo sena sepolesa, go tla bo sena mabaka hore re nne re a sireletsana. Hobane ya pele, Modimo le Morena Jesu ka sebele, moya o halalelang o tla ba tla be ba ena le bana ba batho ka o sa fele. Ha hona tshireletso e fetang e ka fumanwang ho bana bao ke ba boletseng. Ntlha bobedi, ba keneng sebakeng sena ba kene e le ba lokileng, ba sokuleng dipelo, ba ho kgohlahala ha bona ho song ho fedilwe tu. Morena Jesu ka sebele a phuphurile dimelo tsa bona, mme a ba yentse ba lokelwang go phela sebakeng sena. Ke batla hore ke qhomele temaneng ya 27 e reng, and there shall in no wise enter into it anything that defileth. Ke taba e se ke qeta ho bua ka yona, hore ha hona eng kapa eng ke tla kena motseng mono e ska silafatsang. Ha hona ba le sebe, ha hona ba le ntho e ditshila
ho hang ha ono go bona ntse re fiela sebakeng seno bane ha hona eng kapa eng e silafatsang e tla kena sebakeng sena. E re ha hona eng kapa eng e sebetsanang le manyala e tla kena sebakeng se jwalo. Ha hona ntho e tla bua leshano e tla kena sebakeng sena, empa ho tla kena fela ba ngwetsweng bukeng ya konyana ya bophelo. Ke batla hore moya kgabane ha ke fihlile mona jwale ke fega ditaba tsena ka hore ke re e ka nna ya ba o phela Maseru, e ka nna ya ba o phela Gauteng, e ka nna ba o phela le ntate le tete Pretoria mono, e ka nna ba o phela motseng o bitswang ntho e nngwe e ke sa e tsebeng, mohlomong kwana mo ntso lwanwa kwana dibakeng tse jwalo ka tseno metseng ya lefatshe lena le re phelang ho lona. Mme ba ho etsahala dintho tse ngata, empa ke re hona le motse o morero wa Modimo e leng hore go phela ho ona kaofela ha rona. Monna e mong o thweng ke Dr. Bachelor, moreri wa efangeli wa Mosala kapa wa Mosabata, ha tsoma ka motse ona ka hara mangolo a halalelang, o re o ba le maikutlo a hore ke motse o ka phedisang dibilione mohlomong tse ka bang 30 tsa batho lefatsheng mona. Dipatlisiso di re santsane re le dibilione tse 7 fela haeba ha ke fose. E le gore Modimo o re lokiseditse le ho feta. Sebine ha se re there is plenty good room in the house of God. O ne a tile hore hona le dikamore le meaho e fetang le tekano. Ke a o mema ngwaneso, e ka nna ba o yane a sa dumeleng hore Modimo o teng, empa la o le jwalo Modimo yena ene o reng hayo ntsa tshwere pelo ene ha hore e wotle. Ha e wotla bo ramahlale ba re ha ba tsebe na e wotliswa ke. Mme ke re Bakolose e re in him all things consist. Ke ka ena dintho tsohle di ntseng di tswela pele ho leba pele. Ka hona ke a o mema, kena le phallong lena, kena leetong lena, batla Morena Jesu, re lebe motseng o halalelang, re lebe Jerusalema e motjha. Ke tlotla ke etsa thapelo motsotsong wa jwale ha ke kwala ditaba tsena pele ke fana ka dithapo ho motsamaisi wa letsatsi. Ntate Modimo re a leboha ka lebaka la lerato leo re fileng lona ka Morena Jesu Kriste. Re batho fela Modimo wa rona ba ntseng ba kapeha ka go lefatshe lena ka nako ngwe re sa tsebe le gore na re batlang Modimo wa rona. E ka ba re ba dumelang, e ka ba re ba sa dumeleng Modimo wa rona, empa re leboha mohau wa hao o Modimo wa rona le hara tsena tsohle o ntso re bontsha lerato la hao ka gore be go file bophelo. Ke rapella enwa ya shebeletse Modimo wa ka hore a kobe le yena mo qobise dintho tse ngata, itshenole bophelong ba hae Modimo wa ka, mo fe pholoho e leng mo Jesu Kriste ntate ya halalelang. Mme ntate le bohle bao re dumelang, bao ke leng karolo ya bona, ba dumelang hore ba phulile Modimo wa rona, ke ipeha le bona ka tsela e kgethileng hore ha tle se ke ra fetoha marokgo ao batho ba tla ngohlwella ka lehodimong ka rona, ka hore re bolele efangeli e rona e sa re sokolle Modimo wa rona. Mme ka hona ntate ya halalelang re a o kopa e ba le rona, re thuse re kene lephallong lena bohle a dumelang le a sa dumeleng. Mme ntate re tsamaye re hwante re na le Morena Jesu ho leba motseng o halalelang, motseng o motjha, Jerusalema ya lehodimo, Jerusalema e ntjha, monyaduwa wa Jesu Kriste. Amen.
Amen, amen. Amen. Re a leboha ka nnete moholo wa rona ka thuto e matla eno e re hopotsang fela lehae lane leo morena a re ngontse a re lokisetsa lona jwalo ka ha o boletse leo a entseng provision ya ho feta le palo eo rona re ka bang yona, mme re a leboha ka ho re fa that detailed presentation le kutlwisiso ya hore na ke lehae le jwang lena leo re ka lebellang hore re iphumane re le ho lona. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re le mona he ke ha re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsheare lena. Ke tshepa hore o hlohonolofetse, re o lebohe he wena mmohi ka hore ebe o ntso re tshehetsa ebile o ile wa re latela hape letsatsing lena thutong ena e tlileng ka molomo wa ntate Molefi. Re o lebohe he le wena moholo ha o fane ka nako ya hao hore o ko tlo re arolela ditaba tse monate tsena. Ntate Molefi o se a re kwalletse ka thapelo, mme ke ho bontsha hore ha re le mona ehlile re fihlile pheletsong e le ka nnete. Moholo, ha ke tsebe haeba o batla ho tataisa babohi ba hao pele re kwala. Ka nnete ke batla hore ke re babui ba kgabane, molemo o sa feleng ha o dule ho lona ho fihlela nako e tlang ha morena a ntsa re baballetse. Ke re helele morena a be le lona. Amen. Amen. Ka morao ho rona ka mona re seke ra lebala basebetsi mmoho le rona e leng ntate Seiso Mokuditi, ntate Moribe le Thapa, nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete, ho fihlela nako e tlang ha re teana le wena ha Modimo a ratile ka tsela e tshwanang sebakeng se tshwanang. Morena Modimo a dula a o hlonolofaditse. Amen.